Ethic Boss and Sister Petra presents Illegal Immigrants. New Jamaican Movie 2025. Starring Josiah, Jeremiah. Come on. Come nuh, man. Mi realize seh every morning Errol him lie down inna bed, di farm sick. And grandma and grandfather nuh see seh a dat him a do. Anytime him come on to time fi tie out di goat dem, him talk bout him sick. And a nuh fi mi duty fi tie out no goat, cause mi is a girl and him is a boy. About 4 morning now, mi haffi a tie out di goat dem. And fi mi father, him hitch up over foreign, and no matter wah wi send go beg him, him never gi wi nothing yet. Him always talk bout seh him nuh have it. Nuh know wah kinda worthless man dat. What happen to yuh? Yuh cyaan behave yuhself, likkle girl. Yuh cyaan behave yuhself. Mi deh carry yuh because di ground wet and mi nuh want yuh ketch no cold. Oh, yuh stupid so. Come, Spot. Mi tired a dis, and grandma and grandfather nuh see wah deh tek place. Him can mek Errol turn him inna idiot. Spot, yuh cyaan find ting yah so, cause mi nah go no further, yuh know. Oh. Yuh try it and nuh mek yuh pickney drink milk, oh. Dat mi deh tell yuh. Yuh hear mi seh fi tan up? And mind yuh mek mi drop inna mi uniform, yuh know. Oh, if yuh mek mi come back yah so. But yuh mek mi dirty up miself. A school mi deh go. Come yah so, mek yuh pickney suck some milk. Gwaan, baby, come. Suck milk. Yes. Yuh try mek sure yuh feed her today, yuh know. Yuh hear mi a warn yuh. Yuh gwaan like yuh nuh have no sense and yuh know wah yuh deh do. Yes, pretty girl. Alright now. Mi deh lef and go a school, and yuh better mek sure when mi come back, him belly big, yuh know. Oh, dat mi deh tell yuh. Alright, yuh done done nyam a milk. Wah di stupid goat? Watch ya, watch ya, watch ya. Unu mek mi laugh though. And when mi go over deh, Errol better mek sure him ready. Anyhow him nuh ready, mi a lef him. Oh, likkle Ginal. Come mi haffi a tear up miself inna bush. Eh? And mi deh go a school. Fi when mi go a school, pickney seh mi smell a bush. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Father God, I worship you this morning. Lord, I give you thanks this morning. Lord Jesus, I bless your holy name because of your goodness. You're an amazing God, and I exalt you for who you are. God, you're an on-time God. Father God, you're my healer. You're my deliverer. Oh God, you're my counselor, Lord. Thank you, Jesus, for your grace that is sufficient to keep me and my family from falling. Thank you for your mercies, God, that you bestow upon me and my family, oh God. Lord, I want to thank you this morning, Father God, fi mi and mi grandchildren, Lord God, and mi husband. Lord, yuh know seh life nuh easy and it nuh pretty with us, Jesus, but we give ourselves to you, oh God, that you may take us, God, and make ways, oh God, out of no way. Father God, you can send water in the desert, Lord. This morning, I beg you in the mighty name of Jesus to send water, Father God Almighty, for us in our desert, oh God. Lord, that we can glorify and magnify your holy name, and we can tell it to others, oh God, how great thou art. Mighty God of Daniel, I pray for my son that is in the USA, Lord God. Father God, mi son, Lord God, nuh know him head different from him foot. Mighty God, from him go over deh, Jesus, it's like it's a new pickney, mighty God of Daniel. Lord, all him do, him go round and go round and tell wi pure naked lie, Father God. Father God, wi pray, Lord God, that yuh may pull him back to yuh, Lord. Lord God, that yuh may place him inna him right mind, oh God. Father God, help him fi realize seh wah him deh do to wi, Lord, it hurt wi so much. Comfort di poor likkle pickney dem weh deh ask him fi things all di time and him nuh waan help dem, God. All him do a promise dem. Father God, I pray in di name of Jesus that other family weh deh go through di same thing weh wi deh go through, Jesus, yuh may make ways fi dem, Lord God, out of no way. Show dem how great and mighty yuh are. Show dem, Heavenly Father, how yuh love to show up and show off when nothing nah gwaan fi wi. Father God, wi thank yuh this morning for who yuh are. I exalt yuh for who yuh are. Mighty God, I know who yuh are, oh God, that if wi put our trust in yuh, God, yuh will never let us down. This morning, Heavenly Father, as di kids dem going to school, I pray that yuh may cover every pickney, Lord God, under di blood of Jesus Christ of Nazareth. Father God, I pray that no demons and no weapon that form against dem will not prosper, oh God. Father God, I pray that yuh may send a special anointing upon di children dem at school, oh God, that dem may behave as if they are human and not like they are animals, oh God. Wi destroy every spirit, Lord God, that work against dem, Lord, for dem to behave as if they are not children leaving their homes, Jesus. Lord, and I thank yuh, Lord, for your mercies upon Jamaica, land we love. Oh God, draw back people to yuh, wi pray, oh God. Lord, yuh know wi lost our first love. Wi nuh remember yuh because yuh bless us so much, God. But remind us where we are coming from and where we could have been, so that we will humble our heart before yuh and worship yuh. We thank yuh this morning for your goodness and for your mercies. Oh God Almighty, have your own way, we pray. Lord, consecrate me that I will praise yuh in good times and bad times. When nothing nah gwaan, Heavenly Father, yuh will make ways for us in the name of Jesus. I know who you are and I'm holding on to faith, oh God, that you're gonna pull through for us. Have your own way, I pray. In Jesus Christ of Nazareth name, bless the name of Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Thank you, Jesus. What a friend I have in Jesus, all my sins and grief to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Grandma. Hi, mi grandson. Sorry to disturb your devotion, Grandma. Yuh don't know that when I'm having my devotion, I don't like no perplex? Eh? I don't want anybody perplex me. Huh? Yes, Grandma. And speak up, man, because I can hardly hear you. When you're telling off your sister and something, your mouth nuh loud. What is wrong with you this morning? How you feeling? Grandma, mi feel fit like a fiddle. What? Yes, Grandma. You sound fit like a fiddle. Yes, Grandma. Oh, then all right. If you sound fit like a fiddle, why you never get up this morning fi go tie out di goat dem? Ah, Grandma, mi did feel dizzy this morning. Oh, Lord. But mi feel better now and mi feel much stronger. So every morning you feel dizzy? No, Grandma, some morning mi belly hurt mi. Oh, Lord. It sound like you're pregnant. You're pregnant? No, Grandma. But that nuh sound right. You want to go to the doctor? No, Grandma. All right. So you have that morning sickness only in the morning when it's near for time for you to get up to go deal with the goat, right? Yes, Grandma. Oh, Lord, you're not even ashamed of yourself. Well, all right. I realize that this has becoming a habit for you, right? Hear what mi have fi seh. You coulda lie down inna di bed and deh dead in deh. You gwaan get up, go tie up di goat. You hear what mi have fi seh to you? Yes, Grandma. No morning again I waan see your sister get up. No rain drew last night. And she haffi gone inna di wet. Huh? Every day di pickney gyal haffi gone inna di wet, gone, gone, gone carry out di goat while you lie down inna bed bout you feel sick. Yeah, but Grandma, some a same so mi haffi get up inna di wet same way too, you know, Grandma. You are a man, she's a girl. She have different things to do. You hear what I said? Yes, Grandma. Don't let this become a habit. You hear what I have to say? Yes, Grandma. Anyway, carry this water for her to wash her hand, 'cause her hand must stink a goat rope. Every morning, a serve fi di poor pickney gyal. Which part grandpa deh? Your grandfather is having a bath. Lord help mi, Jesus. Mi grandson, mi frustrated this morning. All yuh see mi deh a praising God. I just have to praise God through my situation. Yuh pupa nuh easy, yuh know. Oh no, yuh pupa nuh call, yuh pupa nuh send not even a penny. Grandma, di other day mi tell him seh mi school uniform get tight and mi pants get tight pon mi, grandma. I realize, I realize, oh my God. And I was planning to buy yuh two uniform if him send any money for mi. And it's not like him sending any money. Most of the time it's $5,000 or $1,000, yuh know. But every minute, grandma, him a promise mi and mi sister seh him a go send this and him a go send that. Sister beg him one phone di other day. Him promise her seh him a go send it. And all up to today day. Every day, grandma, it come like mi friend dem a seh a foreign minded him get, grandma. Most people that go abroad turn foreign minded and nuh remember weh dem come from. But all I have to tell dem that, dem better make sure dem catch demself good. Because if yuh deh a foreign or anywhere and yuh forget yuh family, huh, when yuh drop, who gwaan pick yuh up? And grandma, Huh? Grandma, mi remember when time yuh used to deh here, yuh know, and Auntie Pauline come down and bring some shoes and some shirt and gi him it. When she gone, di way him used to disgrace her, a talk bout seh dem cheap something deh, she deh a foreign. Wait till when him go a foreign, everything a go alright fi mi and dem ting deh, grandma. And up to today day, come like seh him even worse than Auntie Pauline. Because at least Auntie Pauline bring something. Fi him. Oh my God. Oh Lord, I can see that it hurt yuh. Every day mi learn, grandma. I hope so. I hope so. I hope you're not only saying that because a lot of people nowadays talk bout seh other people alright, dem deh do this and dem deh do that. When dem reach inna di position, dem worse than dem. No, grandma, because mi done plan out, yuh know, grandma, seh if mi get a chance when time mi get bigger, grandma, mi a di first thing weh mi a do a send money come gi yuh so yuh can build one house. So if any likkle thing, mi can have somewhere fi go and mi can tek care a yuh, grandma. And grandfather. Boy, yuh have ambition, eh? Mi siddung and sometime a night time when yuh see mi deh deh nah sleep, a think, mi a think, oh, how fi mek yuh life better. Yuh sure, or yuh just saying that? Yuh just saying that, or because yuh want us to feel good? No, grandma, mi nuh just a seh it. Oh, Lord. Mi wi do it if mi get di chance, grandma. Mi grandson, I'm very frustrated of the situation, but what can I do? We can't go up deh go haul him and tell him fi gi we anything, and moreover, we don't, and mi hear seh things nuh bad wid him, yuh know. Mi hear seh di woman weh him have up there in a good position and he's doing good job up there. He's in a good job. A true, grandma, 'cause when him call, him mount a ring pon him finger and big chain round him neck like a cow. Grandma, mi know seh dem deh nuh cheap. But, grandma, when mi siddung and when mi realize too, grandma, a fi him money and a him work it, so anything weh him want fi do wid it, grandma, mek him do wid it. But when time dem seh when time judgment day come, grandma, I hope seh him bling bling and him friend dem and whosoever him a floss wid can help him, grandma. That is true, my grandson. It is so true. But, honey, you see a lot of people in this time, you know, that they don't think sensibly, you know. Anyway, what, your hair scratching you? Yes, grandma. Mi never tell yuh fi trim yuh head yesterday. Huh? Yes, grandma, but true, mi never did feel so good. Mi never get fi go, grandma. Come here, mek mi see inna yuh head. I got a lice in there. Come here. I call you, young man. I never realize that your hair is so high. Bend down your head, mek mi see if it's lice in it. They don't have lice in. Come here. Grandma. You have this big hair on top of, like a cutter. Lord have mercy. When you wash your head, pickney? But grandma, mi just comb mi hair. You just comb what? This nuh look like it. Listen to me. You come in here back with this hair later on. You hear me? Where you going to school with that cutter pon your head? You mad? You know in our time, pickney couldn't carry cutter go a school, you know. You carrying load? Grandma, it come like seh mi have headache now. You know what? Let her make you go to school. All right. You don't want me to talk to you. Let me tell you something. You see Harder Hayes pickney? You see Harder Hayes pickney? You ever hear what happened to Harder Hayes pickney? You see unu time it is. Pack up your likkle garbage. You don't even have to search for anything good and leave. Anyway, don't have much money because I have to pay a little change at the shopkeeper. This is about $500 I have and I'm giving you. All right, take this for you and your sister, $150. All right? Grandma, just gi mi back 50 more dollar nuh, so mi can get $100 fi myself and she can get $100. You don't hear what I said? I said I have money for the shopkeeper because it's down there we go go trust half pound a rice, half pound a sugar, and tin mackerel. But Grandma, she a go waan argue. A half a bread. $50. Lord have mercy. Pickney. Take it, man. Lord, you don't understand. I thought you said you were thinking about everything and you understand what is happening here. Yes, Grandma, but mi hungry a daytime. Mi know seh unu hungry 'cause unu not eating anything much, but don't worry yourself. The Lord will provide. Come here. You ready for school? Yes, Grandma. Oh, Lord, come here. You're going to meet her. Come here. I don't like the cut up on your head, and I don't even did realize when you come in that. Let me see. Come, I have to examine you, you know. You think you're going to come out of this house like any little young boy? What I go down the road the other day and the amount of pickney, young boy mi see with ears ring inna dem. Make mi see if you have. Grandma, mi nuh have dem something deh, Grandma. Make sure you nuh come here with no ears ring. You have any tattoo pon you? No, Grandma. Okay, let me see. All right, good, good. You're learning. So this now, you got it all wrong here. Come here. Come here. Grandma, it tight. That's why it tell us so, Grandma. I understand. Tell me something. Every day am I going to search you and I said you. Grandma, it tight. It can't, it a go burst if it go up more, Grandma. It's not going to burst. Just catch yourself properly that I can fix your clothes on you because it is tight, but where you wearing it down here? It don't look good because in my time, the boys dem have to. Grandma, if you draw it up, you a go suffocate me. Oh Lord, just fix yourself properly now, young man. Fix up yourself. Oh Jesus, every day me and you have to have the same problem. Grandma, this side down here so get back stiff, you a go burst the pants, Grandma. All right. I'm not going to, just set yourself properly. Let me, because every day I have to be teaching you how to dress and wear your clothes, honey. Grandma, you can't go no more. Take off the bag a little bit because the bag is giving me a warm time. Oh, Lord. Come up, come up, come up. Stand up properly. You have to straighten up yourself. Stand up because unu will walk bad if unu nuh straighten up unu self. Grandma. All right, baby. Grandma, mi can't breathe, Grandma. Wait, why you mean you can't breathe? Turn around, let me see the back. Yes. That is my grandson. All right, you see? You have to see with me. You see, when your grandpa was going to school, when me and your grandpa deh go a school, boy, a so your grandpa used to dress, you know. And mi seh, yes, I'm talking to you and have manners when I'm talking. I say when your grandpa come a school slick and sharp, woo, mi a tell yuh seh every girl want him. But guess what? It's not every girl man. Your grandpa was my man. You see how many years we deh? Can't go up no more. No, I'm just trying to. No, this look good. Turn on. Oh, this is good. This is good. Oh, that was a hell of a thing to do. Oh, put in the bag. All right, put on your bag, darling. Oh, you make me, hold on, hold on, hold on. Hold on. I realize that you don't drink tea in the morning. Drink a little bit of your grandma tea before you leave. Mi know you don't love the bush tea, but drink a little. Oh, drink some. My grandson, you're behaving as if I'm ill-treating you. Lord have mercy. All right. Later, Grandma. Remember to pray. Come here, the head side nuh set good, that part deh. The cutter. One part of the cutter lean. You can't do it like that. This side, this side, the other side. No patty down like that. Fix it. Mi a mek Petra fix it, Grandma. All right, baby. Take your time and walk in the pants before it bursts. The bottom look like it going to burst. Oh, dear. Poor soul. Oh, Lord have mercy. Help me, Jesus. Why mi grandson think that mi always haffi a treat him like this? Him nuh understand that I want the best for him, you know. I try my best to grow him father and look how him father just disappoint me and him papa. Oh, Lord, I tired. Mi grandson know seh just fix him clothes properly, that's all him have to do. Nothing is wrong with him fixing him clothes. Oh, Lord. Jeremiah! Jesus Christ, help mi. What a wicked man. I never raise mi pickney so. Lord Jesus, why mi pickney go a foreign and turn him mind from we? Mighty God, look from when di pickney dem ask him fi so many things. And if it's even one something him must can fulfill fi dem. My God, him just go up deh go turn one piece a buffoon. I hope him catch himself good up there. That's all I have to tell him. Because every minute dem leave down yah, I nuh memba who deh a yard. We know seh dem up there and every minute something gwaan fi dem. But when something gwaan fi yuh, send it and mek we know what is happening. Him not calling nor anything. And mi poor grandpickney, Petra, haffi wear him grandpa boot gone a school. Him grandpa church boot at that. Di pickney must feel uncomfortable. And mi seh when him pupa come, mi coulda buy one shoes, or when him send di money, coulda buy a shoes, and mi buy two likkle uniform fi mi grandson. Oh Lord, look what deh happen to we, Jesus. But God, I've got my mind made up. And I won't turn back because I want to see my Jesus someday. Tired a dis, oh. Di big head bwoy deh lie down inna house. Anyhow, yuh nuh Sis. ready. Yuh feel good now? Yuh feel better now? Eh? Feel better. Yuh feel better? No. Yeah, mi see seh a style yuh deh style mi every morning, yuh know. And yuh think mi nah go tell grandmother? Mi a tell grandmother and grandfather everything, 'cause mi know seh a style yuh deh. True yuh nuh waan go a no bush wid di goat dem a morning time. Yuh lie down bout yuh sick. Yuh too lie. But fi yuh time now, every morning a mi, yuh think mi never did a plan fi yuh too? A fi yuh morning now fi carry him out. Oh, yuh have strength fi mi. Yuh have strength fi mi. Why yuh never have strength and tell grandmother seh a dat yuh deh do? Mi nuh haffi tell her dat. Mi nuh haffi tell her dat. Mi wi slap inna yuh face, yuh know. Try it. Try it. Mi wi thump inna yuh mouth, yuh know. Try it. Mi wi Come wash off yuh hand, 'cause yuh smell a goat. Come. Mi smell a goat. A so mi wi use mi goat hand and slap inna yuh mouth, yuh know. Yuh finally feel how mi, oh, when yuh used to tease mi bout mi renk a goat rope. See yuh renk deh now. So when yuh go a school, di pickney dem wi see yuh renk too. Oh, yuh think seh every day mi a go get up and do dat? Yuh see, yuh know wah yuh deh do. I plan out everything fi yuh dis time. Yuh see, yuh know wah yuh deh do. I plan out everything fi yuh. Yuh see how yuh drape up? Wah mek yuh drape up yuhself so, bwoy? A grandma do mi so. Grandma do yuh so? She seh a so mi suppose to. Den a so yuh deh a go a school? Yes, she seh a so mi fi wear because it attract girl to mi. She seh a so inna fi her days she used to love fi see her grandfather. So if mi wear it so, mi things wi better fi mi too and girl wi attract to mi because nobody nuh want mi. Den how yuh favour nerd and yuh girt up yuhself so woman don't want yuh. Yes, a dat grandma seh. Oh God. Yuh always mek grandma tek yuh turn one piece a idiot. She seh, oh, yuh stupid so. Good, so yuh fi fix up. Mi fi fix it. Yuh head deh bashy. Why yuh nuh go trim yuh head, bwoy? Mi nah trim mi head, 'cause mi waan plait up mi hair fi any likkle party mi can plait up mi hair, but yuh nuh easy. But dat nuh look good fi school pickney have hair pon dem head. Mi nuh a no school pickney, mi a big man. Den if yuh a big man, go look work and mek grandma and grandpa nuh haffi deh go down a di shop go trust if yuh big. Since as yuh claim to seh yuh big, don't mek di people dem haffi send yuh go a, go. Gi mi it too, man. Yuh too wicked and turn bad fi know seh it two a wi inna di same situation every morning. Di rain fall last night and mi haffi wet up miself. Same way when time mi a go a school, mi pants foot full a night dew weh fall. A same so yuh suppose to feel di treatment too. A two a wi inna dis. Oh. And a mi a di bigger one, so a yuh fi tie out di goat. And mi relax a morning time. Could yuh too? Yuh think seh every morning yuh can't. Di pants deh bust up yuh bottom. Nothing nah bust up yuh bottom. A it split yuh so so. Oh God, it thief. Grandma seh a so it fi wear and a so mi a wear it. Oh God, mi sorry fi Father. Bob? Bob! Yes, honey? Come on, man. Time is going. Your flight is 11:45. What is wrong with you? I understand that you don't want to go, but you have to leave. You don't see what the ICE are doing? They are going door to door and arresting people. Remember that you run off, honey. Honey, but mi nuh have nowhere fi go, a dat a di ting, yuh know. What you mean by you don't have anywhere to go? Weh mi a go go? A two room mi mother have. That you should think about. That you should think about. You know how many times I hear your mom call you and the kids dem call you? Just fi a likkle change, and it's not like you don't have it. You prefer to buy weed, you prefer to smoke and floss with your friends, you prefer to party and drink it out and buy racehorse. Is now you know that? You should have think about that long time ago. Well, I cannot help you now. The best solution for you is for you to go down on your own. Honey, but weh mi a go go down to? Mi cyaan go down. Try and call your mother or somebody. Honey, she a go gwaan wid her style and mi nuh inna dem, mi nuh inna disrespect ting, yuh know. Okay, so what you're trying to say to me, you are prefer for the ICE to find you and then prison you and then chain you and then send you to another country? Because what if your country don't want to receive you, or they find other people and put them in the same plane and they send you go to other places? Can you imagine that? Can you handle that? It best if you go home now. I can come down here and marry to you after. Honey, but a nuh di go home a di problem, honey, but mi nuh have no way, yuh want, yuh can call mi mother and ask her seh if mi can Why should I call your mother? You should have think about that when you were up here flossing. You should have think about that things nah go always work out how you want it. And it's not like you didn't have money. You were so worthless. You know that? Honey, but, honey, a just time catch up pon mi, honey. Time catch up on you, but listen to me, you can't blame anybody but yourself. You see, when I was talking to you about buying these whole heap of weed for how much money, and you buying these expensive liquor, I said to you, why don't you send down some money and put it in the bank, like your mother bank the money for you? That when you go down, when we go down on vacation, you will have some money down there so we can spend and all of that. But no, you think that, oh, I'm gonna be young forever, so I don't have to send down anything a yard. Honey, I nuh seh dat, honey, but everybody mek mistake, honey, and if mi get a next chance, things will better, honey. So, it's now you realize that you make mistake? Yes, honey. It's not, it's too late. Just call mi mother now, honey. Yes, I'm going to call your mother, but mi want you fi remember seh, you see what happened to fools? You see what happened to fools who behave as if they are wise? Honey, but yuh coulda tek di money same way and send it as. Put your mother number in that. I could take the money. It's my family dem. They're my family. Honey, mi nah go home to nothing, yuh know. Mi nah have no preparation. You should have think about all of those things. You should have think about all of those things. That's not my problem. The best solution I can give you is for you to go down on your own more than dem fling you go a other country or dem carry you down deh inna chain and shackle. It seems like it's that you want. Dem going door to door, young man. It's like you don't watch social media. You think you're gonna bring down any disgrace on me? You think you're gonna bring down any disgrace on me? The phone is just ringing. Yuh nah bring down no disgrace pon mi fi no ICE kick down my door fi yuh. When your people dem need you, you turn your back on them. It's right down there you're going. That's the best solution I have. Hello? How are you? This is Janelle, Bob girlfriend. I know you don't hear from him from a long time, but I'm just letting you know that he's coming down today, because I don't know if you watch social media and see what is happening up here, where everybody going back to dem own land. And you know that him run off up here when him get fi him 10-year visa. So I tell him to come down now, and then when him come down on his own, then I'll come down there and then marry to him and he can come up legal. But yuh know, I have to see what is happening. What yuh mean by him can't come there? Yes, I understand, Madam Josette. Miss, mi hear what you're saying. But I already buy his ticket. He's ready to come down now. And not only that, his flight is 11:45. I don't know who is gonna pick him up. I don't know nothing about what is gonna happen, but I'll give him some cash to come down. All him do is up here wasting time, but I can't help him now. Him waste. Honey, yuh cannot tell her that, yuh nah go mek situation much more. I heard everything. I know that the kids were asking for stuff, and he continued to promise. Honey, yuh go gas yuh throw pon fire deh so, yuh know. Yes. I know that you guys down there suffering. He's getting upset, so Yeah, drop me at the airport or, yes, I'm coming. I'm just letting you know that he's on his way down, so you can look out for him. You wanna talk to him? Okay, okay. All right, nice to talk to you. It's not my fault, so when him come down there, don't let him pack you up with all those rubbish, you hear? All right. Why yuh haffi a tell her dem something deh? Tell her what? Yuh cannot tell her dem something deh, yuh know seh mi nuh have nowhere fi go, and when mi go deh now, dem a go use that against mi. Yuh only a throw gas pon fire deh so, yuh know. What you talking about? Yuh seh yuh have my back and thing. I have your back. What kind of back yuh have? Yuh cannot tell her dem something deh? But I have to let your mom know that you were up here wasting time. Why yuh never tek di blame seh a yuh cause all a that fi when mi go down di things better fi mi? So why I'm gonna take the blame for your mother to look on me as if I am the witch? Listen, mi come drop. I'm not gonna take that for you. Come drop mi at di airport, yuh know. Yeah, you see your behavior? I have no problem with that. The same thing me and my grandson just was talking about. It's like we know that something wrong. Tell me now, where Bob think he's going? Okay. Uncle Sam deh ship him out. Him think him gwaan come here, come stay, and him never do anything for us? He must be crazy. Honey? Yes, my husband. A what mi hear yuh in here grumbling about now? Where is Errol and Petra? They are gone to school. Dem gone already? Yes, do you know that Errol didn't get up this morning? Errol just leave out of the house and Petra had to... Again? Again? Yes. Four morning now straight? Yes. And it is becoming a habit. So this is a habit now. Listen mi. We have to put Errol under some great, great manners nowadays, yuh know. It is true. Because him is getting out of hand. Of course. A farm that boy a farm sick, yuh know. Because him don't want to go to the bush and expect the poor pickney gyal. Remember that rain fall last night, yuh know. And every minute the poor pickney fi go inna the bush go, as a likkle gyal go tie out goat. I shoulda see him before him go a school and a drag him by him ears and bring him over the bush. That boy a get out a hand from what day mi a study him. Every time morning a light out, him a bawl fi belly, him a bawl fi head, him a bawl fi back. Everything wrong with him. Tomorrow morning, as daylight, I shall be going round a him room and drag him out. Because him haffi go to the goat tomorrow. Whether sick or farm sick. Yuh hear dem seh? The boy weh cry wolf, wolf, wolf. What happen to him? The day when wolf come, nobody is not going to help them. That is Errol. So all when him sick, him haffi go out there. It's true, man. We have to put on we foot. I'm tired of this now with him. Honey, you know that me and Errol was just talking about his father. I don't want hear nothing about that cruff. And you know that Petra haffi wear your church shoes gone a school this morning because she don't have any shoes to wear. Why that boy Bob, I don't know where him get it from, yuh know. I don't know where him get it from, but a nuh none a we genes him get. It must be down in our ancestors. It can be. And I want tell you, you know, you see, when time we are praying people, the devil always send somebody in inna we life fi torture we. Right? But I mean, Honey, di devil nuh give us no ease at all. There is not a day when we can sit down and laugh and rejoice and have fun and, you know, worship our God. Dat Bob is a disgrace, man. He's a disgrace. Every day him promise mi a new Bible, a new shoes, and up to today day it cyaan fulfill. Honey. Di poor likkle pickney dem, him a promise, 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 and it cyaan fulfill. I have something else to say to you. Yuh nuh know dat when you were in the bathroom, I get a phone call from overseas at that. Bob woman Janelle call and letting us know that Bob is coming today. Not here. Not here. Don't mention dat to come where. A must inna di fowl pen him a go go when him send di likkle money fi put on di mesh. A must there him a go go. Where? A two room deh here. Petra and Errol in one and mi and yuh in one. So where him going to go? And can you imagine he don't make any preparation? So him waan come hitch up and we know that him have to come out? A who a go mind him? I don't. Who a go feed him? If I tell you what, we can hardly help wiself. Hardly help ourselves. We cannot manage. Every minute we a trust, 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 trust. We cannot manage. But I have news for you. The wife is telling me, oh, sorry, the girlfriend says that him used to have money up there, you know. Him used to have money? Him have money up there. I hope him, when time him reach di airport, him can get some man weh do construction work and try hurry up and build a house before night come. Where he's going to build it? Anywhere him waan fi build it. Because him must have money fi buy piece a land. Him must have money. Honey, yuh nuh know dat Janelle tell mi dat di ICE dem going around and checking school, checking workplace, and checking people yard and dragging out di people dem. And she says that it doesn't matter which country you're from. Any plane they put you on, that's the country you're going. So, mi wife. So that's the reason why Bob is coming out before dem catch him. But mi wife, why him nuh just go pon a plane and anywhere dem ship him, him just stay? Instead a come here inna di disgrace. Everybody inna di district know seh him nuh tek care a wi, because every minute is half pound a flour, half pound a rice, pound a chicken back. Wi a trust just a shop. And now him a come down here wid him long hand fi come hitch up pon wi. Now fi wi go trust fi him and feed him. And when him up deh a floss and a braff. That's what the wife says, how him floss up there wid him friend dem. Errol tell mi seh she see him inna one, him see him inna one big old chain weh come like any cow, and how much ring pon finger. So yuh know seh a bare flossing him a flossing. Sorry. Come where, mi wife? Where? Where Bob going? Well, she says that she's sending him down, even though she know seh him nah go get fi come back up there unless she married to him. So she will come down and married to him and then take him back. If, that is only if, Trump will allow it when they're married. But she says she don't know what is going to happen. One a my church bredren was telling mi, yuh know, seh if di government nuh waan dem come down here, yuh know, dem shipping dem to some place, mussi name Sudan or, I don't know if I get di country right. Oh, so why Errol never mek dem ship him? When mi a talk about Errol, why Bob never mek dem ship him to Sudan, inna weh inna Africa, weh, and deh so a di motherland, yuh know, so it's best if him go there. Go there from more than come here, come stress. Honey. Yuh all a get mi mix up wid sweet, sweet Errol. Even though him come like him pupa too, yuh know. Him have a little bit of genes. Him have it. Yuh see di pretend weh him a pretend? Same way like how him pupa plan, a same way Errol a use him ginal self, same way. So him have di trait. Look here. Dat fi show yuh dat when Bob come down here, a whole heap a lie him gwaan tell wi, yuh know. No, but mi wife, because if Errol behaving like dat, yuh know, come like yuh have it inna yuh heart fi him come here because yuh seh when Bob come down, come down where? Honey. Or come in, where him going? Lord have mercy. I don't want me and you to be in any argument. But is that yuh doing, mi wife, because yuh telling mi when him come down here, down here where? But the girlfriend says that she's sending him down. Well, because him overstay, remember, it's a 10-year visa and him up there how long, yuh know? But what I'm saying, mi wife. So he's coming to his country, Jamaica. He must be sending money to one a him friend dem out here or whosoever him been sending him money to out here. Let dem put him up. Well, because a nuh here so him bring di money come. I am saying the same thing, but I'm saying that he's coming to Jamaica. What you going to do? Tell the government turn him back as well? Dem need fi turn him back. But I don't want him fi come here and then come put more stress on me. And pon yuh also. And put stress pon di pickney dem, because when dem see him come, dem a go run and happy and look fi things when him a come down here wid him big old long hand. That is the point what I am trying to make. Honey, I understand, but And when time another thing, when him come down here and him cyaan get fi live inna him luxury life, him come here come mad out pon wi and all get rid a wi inna wi sleep. Because when him come down here and don't see nothing, di braffing weh him used to have up deh, it lick him brain. Because no house in out here fi him, him don't have a bed, him don't have a dresser, him nuh have nothing to him name, and him have how much things up a foreign and sitten. So when time him come here and put all a dat pon him brain now, weh yuh think a go happen? It a go lick him brain. Him going to be a madman. And honey, you know it's true, you know. Because if you realize when they deport a lot of these deportee out here, you know, they are the ones most of the time turning criminals and other people, you know. And a lot of them is cokehead as well. But what I'm Dem come and kill the poor returnee residents dem and the whole people dem fi dem likkle chump change. Mi wife, what I'm trying to say to you. This is serious, you know. Is when dem come down here and di luxury life and di club and di party and di big food and di Hennessy and di, I can't even call some a di liquor name when yuh look in di dance weh dem a floss wid. Hey. And wi here suffering. When yuh call dem, dem tell yuh next week. And all now next week turn into next year. Nothing dem send to us. It is serious. When dem shoulda mek preparation, seh any likkle thing dem get, dem ship here, because di Bible seh every man to dem land, yuh know. Yes, and yuh see dat di Bible fulfilling now. Yes. Right? Lord help us when they come out here. I hope to God they behave themselves and behave like decent citizen and don't come out here to corrupt the country more than how the country stay. Lord help them. I hope they inna dem right mind. Mi wife. Jesus. I cyaan tek it no more. Mek mi finish up di Bible lesson weh Pastor seh mi must type fi her. Oh, you're going to be the, what you're going to do? You are going to be the one to have Bible class Wednesday coming? Yes, mi wife. Mek mi finish up dis, 'cause Bob nah mek mi put certain thing pon fi mi head, yuh know. Honey, I have to put it on my head because if we can't find sugar already, I can barely find likkle sugar this morning to make likkle tea for myself. I have to let Errol drink a little bit out of the cup. Oh, God have mercy. And him gwaan come down here pon wi fi distress wi. It is on our head because it's our family. He's not my family and not my child. But when they come, everybody That boy is too ungrateful. Everybody going to know that when they come out here, they know whose family dem. Well, him stay inna di fowl pen. That is the only thing him contribute money to, fi put likkle mesh round di pen, so him can stay in here wid di fowl dem. That's where. Honey, I am so sad. Everything just going downhill, just going downhill. But I will trust my God just the same. I know the Lord is gonna fix it for us. Only if di Lord put it in mi heart fi tek him in here, I will tek him in. And a pon di floor him a go sleep. But there's no bed for him to sleep on. Right on di floor. That's where him bed is. On di cold concrete. There's no bed for him to sleep on, honey. Di Lord have to give mi a vision. But otherwise, him go inna di fowl pen. Hurry up, 'cause wi late. Come yah. Nobody nuh come yet. At least wi early dis morning. Yuh feel seh mi fi lock di door? Yes, lock dem out, 'cause every morning when wi come, dem lock wi out. Wah happen to yuh? Sis, mi cyaan siddung, di pants too tight. Catch yuhself sideway and siddung pon one batty peg. Sis, a nuh dat a di problem, mi just cyaan, di pants feel like it a go tear out, sis. So nuh dat's why mi seh fi catch yuhself and siddung pon one a yuh batty peg first. Wonder if sir a go send mi back home. Wah sir don't send yuh home fah and yuh nah no more khaki, so wah yuh fi do? Oh, gosh. It a buss up yuh bottom? No, it just tight here so. And mi belly feel tight too. Oh. Yuh see how yuh pupa wicked? And poor grandma dem cyaan afford it. I mean, did a talk to grandma dis morning bout di same situation, yuh know, sis. Which situation? Seh him over deh all him a do a promise fi promise. Look from when him over US, nearly 15 odd years now, and a di same problem wi have wid money problem, same way, sis. No, man, something haffi be done, sis. Wah gwaan be done? Yuh nuh see seh den wah yuh done do? Di man have wi and di man nuh want wi. Wah yuh done do? And di hottest thing, yuh dead stamp pon him, yuh know, bwoy. Mi nuh favour him, sis. Mi nuh favour him, mi favour mi mother. Yuh don't favour yuh mother, yuh dead stamp pon yuh pupa. And him what, Lisa? Mi nuh know. Sis, one night him call mi pon video call, and if yuh ever see how di big old chain deh round him neck and him finger dem full offa ring, and nuh tell mi seh not even $100 a weekend time him cyaan come gi grandma, and him inna good job and him wife inna good job, sis. Even if him nuh send $100, him coulda send di $100 if a even every 2 week, cah yuh don't even know wah deh happen to him over deh, but a so some pupa wicked, yuh know. Yeah, mi understand, sis, but evil bad. Every minute grandma haffi a go down a shop, and when time wi come a school, di pickney dem a mock wi seh all wi a feed pon a chicken back and tin mackerel. Mi tired a it, sis. Mi tired a it, and mi not even tell grandma seh dem a mock wi, cah mi nuh want she feel bad. Mi understand, because mi shame too. And di old gyal deh come tell mi bout seh, all unu a see seh unu cyaan carry snack come a school and unu don't have money. And it mek mi feel so bad too. And one night yah, him tell mi bout seh him a go send money so mi can get different uniform. And mi swear seh a grandma eat di money. She, dis morning she a tell mi seh him never send no money, mek mi think seh a grandma eat di money. Wah yuh dis? Yuh mad? Yuh sick inna yuh head? Grandma weh love wi, yuh seh yuh think seh grandma eat him money? Yes, sis. Yuh see seh mi tell yuh seh yuh favour yuh pa, yuh know seh yuh have yuh pa heart though. Yuh heart dirty like a yuh pa, yuh know. Yuh know dat. Good God, man! Look how grandmother tek care a wi, and yuh gwaan seh him wicked man send money come grandma nyam it. Yeah, sis, tek time talk nuh, man, yuh mek people a pass and hear wi. Dem a school wi inna and yuh a chat foolishness. Mi just nuh want yuh chat foolishness bout mi grandmother weh raise mi without a pupa. Yuh hear wah mi seh? Sis, mi just fed up a di situation. If yuh fed up, yuh haffi know wah yuh a chat seh bout people here, yuh know. Sometime dem mi just feel like fi run from yah. Run weh and galang, because mi wi get more chicken back fi nyam. Galang. Ata mi nuh care if yuh waan run weh. Ata wi won't miss yuh. Yuh did do mi homework? If who did do yuh homework, yuh mad? Mi? Look like a yuh nah no sense. So wah yuh a do from yesterday? Yuh know seh mi feel good. Why yuh never finish up mi homework fi mi? Yuh feel good? Yuh never seh a better thing. Wah yuh seh, yuh feel good? Mi never feel good. A never dat yuh seh. A dat mi seh. No, yuh seh yuh feel good. And yes, mi did know seh yuh feel good. That's the reason why mi don't do it. And mi not doing yuh homework because yuh is a big boy. Weh yuh tek up him ruler for, and a mi first want it fi use? Hurry up and write down di answer dem so mi can write dem. And wah wrong wid yuh? Wah do yuh? A yuh fi write it and gi mi. Mi nuh know di answer. Write it gi mi. Well, sis, mi upset, so mi nuh have di time fi think. Yuh do it and den mi can copy out. Mi nuh want yuh pencil and copy out a my book fi mek sir come ketch yuh deh copy. Yuh nah look inna my book today, a dat mi a tell yuh. Yuh must learn fi do yuh work. Yuh too worthless. Look how grandmother deh suffer and yuh nuh waan tek up yuh book. And den yuh nuh tell mi seh yuh done run weh, so why sense yuh don't do homework den? Galang weh yuh deh go run from now. Run galang, mi seh. Cah mi nah miss yuh. Yuh know mi know if yuh run go, mi da run. Yuh nuh see everybody? Yuh blind? Yuh nuh watch pon social media every minute dem run weh and go a dem friend yard or dem run go a dem man yard? Well, mi nah have no girlfriend yard fi run go. Yuh see, because mi tell yuh seh yuh look like a nerd. Trim off yuh hair and start walk like a gentleman and see how much girl yuh get. A nuh dat, sis. Mi a try fi focus inna mi lesson. Mi nuh inna dat, inna no girlfriend and boyfriend business. Mi want fi help grandma. So if yuh have dat inna your mind, keep it inna your mind. I don't want any boyfriend. That's why I am taking my book so I can help my grandmother and grandfather. Yuh blind? Mi just a seh because true yuh when dem seh yuh don't run weh, so mi seh run weh like di rest dem. Mad dem mad. Cause mi nuh know why dem woulda lef dem parents home gone hitch up a man yard. And wah mi hear seh di man dem kick dem down and lick dem down, yuh know. And di man dem do dem some bad sitten and dem try fi hide it, yuh know. And dem nuh want go back a school. Dem just want deh weh man deh and mek him man pregnant dem. Sis, mi a focus, yuh a distract mi. So mi and yuh cyaan talk, mi a tell yuh seh di young girl dem run weh, mi nah run weh. Mi nuh want hear, sis. Mek mi focus inna mi book. Alright then, mi nah seh nothing to yuh. I hope when yuh deh come hold conversation wid mi, mi nah answer yuh. Oh. A wah dat yuh write deh so? A cow mi write, yuh blind? Honey. Yes, mi wife? Boy, I don't feel right at all. I don't like all the things that is happening. You can imagine. Is what Miss Yvonne want at this hours? Hello, good morning, Miss Yvonne. I am doing okay. I'm doing okay. To God be the glory. No, no, I am sitting down. Me and my husband is here talking. Yes, to be honest, I don't hear it on social media, but my daughter-in-law called me and telling me what is happening up there. What you saying to me? That dem shipping all the Jamaican that is illegal in the USA back to Jamaica? Lord have mercy. I just get a call from my daughter-in-law. And she's saying that Bob have to come down because true Bob overstay. Bob have to come down because the government is going to ship him down in chain and shackle, and I don't want that to happen, you know, in spite of how he wicked. Seh dem catch your son? Lord have mercy, honey, you hear this? Ah! Oh, Lord! And you don't hear nothing else? Lord Jesus, don't tell me that. Him wife tell you? Oh, Lord! But I thought that your son did get him stay up there. Lord have mercy, don't tell me that. So not even green card he never get back yet? And him up there so many years? Worthless. Dem worthless. What? That sound like your son, sound like old Croft man. Same like Bob. Same like fi we son. Lord, Miss Yvonne, you don't have to get upset on me. You know that I love to talk the truth. But him cyaan up a di people dem country so long and don't try to get him stay. Everybody think seh up deh a fi dem. Lord have mercy. A fi dem place. You hear what Jeremiah seh? Jeremiah seh dem gwaan like a fi dem place and a weh dem born. So that's the reason why they didn't try to get their stay up there. Oh Lord, this is trouble upon us here in Jamaica, you know. Miss Yvonne, then a how we deh go manage? I know that your son was taking very good care of you. And him building nice house and open business for you, so you know that him more than have what to come to. Him a one a di good one dem. At least. Tell her seh a sorry fi hear what happen to him, but Jeremiah seh he's sorry to hear what happened, but at least he make a preparation out here, so I don't see nothing wrong with him coming back home. That is very good. Lord, nuh bother inna no argument with me because I seh he's old Croft because he didn't get his proper stay up there. So what happen if I seh that? Is that you call me for? Yuh nuh have to inna any argument wid her, yuh know, mi wife. But if she call mi phone. Tell her later then, no? Yuh don't have to tell mi dat, ma'am. Yuh, Miss Yvonne, if yuh weren't coming from far, yuh know dat I woulda deal wid yuh over di phone, yuh know. Why I should hang up and she's saying something to me? Yuh hear what mi husband seh? I fi hang up on yuh. Miss Yvonne, yuh know what? Since as yuh call mi fi brag pon mi bout yuh son open business fi yuh, open wholesale and have restaurant and all a dis, and yuh nuh want mi call him old cruff. Mi wife, hang up, hang up. I am going to hang up, but listen to me, Miss Yvonne. When yuh see mi at church, don't call to mi, yuh know. All right. All right, ma'am. Mi wife, put down di phone now. My husband said I should hang up on you. Don't call back this number. Yuh have di woman deh a tell yuh all type a something before yuh put down di phone. So what I should do, hang up in her ears, then mi nuh haffi hear what is in her belly? Yuh know that she's very wicked, yuh know. Yuh see what di woman call mi fi seh to mi? Tell mi how her son is coming out because Trump sending dem out and him catch him already and he's already on the plane supposed to come out. But she not worried because the son open much business for her and all of that. Well, that is one of the best son dem. But she's saying to me that if fi mi son did do nothing, if Bob did do that, we, things woulda better fi him right now. But now him inna a sticky situation. She know that Bob don't do it and she telling me, but why your son so worthless and something. Yes, we know that he's worthless because we always gossip our son with her. Well, that is the price yuh get for using yuh mouth and to pick some friend that don't elevate yuh up. That is the price yuh get. All the while I warn yuh fi stay away from people. Honey, I'm not in this argument with you anyhow. Anyway, I had $500 this morning, right? I want to pay some money in the shop because we owe over 500 odd thousand dollars. So, oh my God, stress is killing me. 5,500 and some change. And I only have $3,000 left because I give the kids dem $200 out of this. You have any money can give me that I can make up to pay mi bill? I want about $6,000 to rough it off. Likkle offering mi have inna mi wife and Why mi a tell yuh I don't This can square it off then. Oh Lord, bless you, bless you, bless you. Then honey, you have this money put down and you know that I have the bills to pay and you But I was going to drop offering, mi So honey, wife. I understand that you have the offering to drop, but we owe the bill and you see when I go down by the shop, you know. Yes, every minute when I go down by the shop to trust the amount of people pack up in there. And anytime mi deh go pay the bill, not a soul down inna the shop. That's how it always go. It coming like a set dem set it that way. Fi when mi pay the bill now, dem cuss mi out and seh mi nuh pay it. Honey, mi so frustrated. Mi stress, mi wife, mi stress. You know what? I feel like I want to go outside, go rake up out there because at the front, it nuh look so good and I want to go and rake it up. Alright then, go on, mi wife. Where are you going? Mi go rest mi head because So why you don't come out there with me and help me rake the place? Mi wife, I nuh have the strength fi this. All right then, I'm going to rake the place and then go down by the shop later, all right? Okay, mi wife. Lord help us. Lord, in spite of how I feel distressed, Lord, I still give you glory and praise. Oh, Lord, the place windy, brother. Oh. But anyway, Lord, I give you thanks and praise in spite of everything that is happening around us. You are still in control, mighty God of Daniel. And there's nothing in this world going to hinder me from praising you, because all the glory and the honor due unto your name, mighty God. There's nothing in this world can ever take my praise from out of my mouth. Thank you, Jesus. Hallelujah. Glory be to God. Oh, mighty God of Daniel, stand by me, Jesus. In this time, I need you more than anything else in the world. Mama. Mama? Mama. Bob? Yes, Mama. Where you going? Let me just pretend as if I didn't hear that. Lord Jesus, what is this upon me, oh God? What is this? What is so, Mama? Yuh nuh happy fi see mi? Happy fi see who? So this a di greeting mi get over 15 years? Yes! This is what you get for the, where you going with suitcase, Bob? Where you going? So mi wife never tell yuh seh mi a come back home? Weh Papa deh? Lord have mercy. Papa, I am sure you don't want to see Papa. And Papa don't want to see you. Papa is sleeping. But mi carry something fi yuh, Mama. For who? I'm very sorry, my son. I don't want anything from you. Oh, gosh, it's so windy. Oh, as if a storm is coming. Mama, but mi a talk to yuh and yuh a rake like seh mi invisible to yuh. You blind or something? Wah mek yuh a behave so wid mi? I don't want to talk to you and I don't want to see you. By the way, where you going? Come back home, Mama. Weh yuh mean? This a nuh mi yard, Mama. Come back home where? Oh. It's coming like mi going to blow away. I miss this type of breeze and the sunshine. Oh. Over so cold, yuh see, Mama. Over so cold. Yuh know long mi nuh feel the tropical breeze like this. Bob! No. Bob! Oh, Lord, over dem mash up your head. You feel good that you feeling the breeze? Yes, Mama, a long time mi nuh feel. And a long time, yuh nuh shame. Bob, I can see clearly that you wasn't in with this suitcase. Where you going with it? Mama, mi nuh come home back? Mama, come home where? Back home where? You're not staying here. Did you make any preparation? I'm asking you a simple question. But this a mi home, Mama. Weh yuh mean? This is your home. Was your home. You got the answer wrong. Was your home. You're not going to stay here, darling. So weh mi a go go? You're not going to. Bob, just take up your little bungle and go back through the gate. For peace sake, for heaven's sake. Bob, yuh deh distress mi. Mama, out a everybody, a yuh a do mi so, and mi was yuh favorite. Wah? I told you that was back in the days. Yuh turn all cruft, yuh wuthless, yuh good fi nothing, Bob. Yuh lef wi haffi suffer. Bob, di amount a sitten happen to wi and yuh nuh know, Bob. Mama, mi sorry, Mama. Mama, mi sorry, Mama. Bob, I can't, pull, take your hand from her. Mama, mi sorry. Sorry? Because you're in crisis now, you're sorry. Bob, let me go. Bob, what you trying to do? Fight off your man? Bob, what you trying to do? Fight me off, Bob? Mama, mi sorry, Mama. Mama, yuh can't forgive me? No, Bob. No, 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 no. Why? Bob. Mama, forgive me fi weh mi do, Bob, I cannot forgive you, Bob. Bob, you own. So tell me something. What you coming here to do? Now you come down here, I know you don't have a cent. Where you going to stay, Bob? What you going to eat, Bob? Bob, what you going to tell di children dem? Bob, di pickney dem deh go a school, dem clothes tight. Mi poor grand pickney, di likkle gyal Petra, haffi wear him grandpa boot, gone, church boot, gone a school, Bob. Eh? What the hell I must do with you, Bob? And you over there and your wife tell me that you were in good job. Eh, Bob? Wah mek you wicked so, Bob? Mama, just get caught up inna di system. All right. Caught up back in the system and go back through the gate and go back up there. I don't want you. Mama, why you never mek, go back up there if dem a go shackle me, why you never mek Trump catch you and send you back to another country? I don't want to see you, I don't want to see you, Bob. Lord have mercy, Bob. Mama, which one a di room dem mi a go stay in? If you put foot inna my house, I guarantee you today, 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 no other day, I'm going down to the station and mek dem arrest you. Before seh I tell dem that you come in there thiefing out everything out of mi house. If I haffi do that, I do it. Mama, weh mi a go stay? Just All right. You did send a likkle money come yah fi build up the duck pen and the pigeon pen. That is where you're going to sleep. If you want somewhere to stay in this yard, that is the only place you can stay because you buy money fi buy mesh for them. You're not going to stay with us in the same house because there's no space. So if you want me to give you sheet and blanket and everything, I will give it unto you. Do you want it? That's the only solution I have for this problem. Mama, so a so yuh a treat mi, Mama? I am not treating you any way. Your father said that you must go up there because that is where you provide things to be. So you can go up there, go sleep with the ducks and the pigeons and all the other insect and animal up there. You can go ahead. All right? Go ahead. I'm not even coming with you because Better mi go, mi go back to the room. Yes, all right. Take care. Good, good. Lock the gate behind you, all right? Lord God, I have to run go tell mi husband what is happening. Praise the Lord. At least you have a little shame. You bright and face about you want go in which room is yours. Oh, Lord have mercy pon mi. Mi son can't disgrace pon mi more disgrace than what we have. Let mi run go tell Jeremiah what is happening. Jeremiah! Jeremiah! A Ethic alongside Sister Petra. The journey might long, but fi you mi will wait. Mi will bear your disgrace and humiliate. Nuff give up on Christ, to dem losing faith. Mi stand firm and just a cruising straight. When the trumpet sound, mi be the first at the gate. With the lantern light, sweet home celebrate. Goodbye world, no more trouble, no pain. Inject mi, Lord, straight in my vein. Tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Hey, tingle the fire in me, Lord Jesus. Tingle the fire in my heart and soul. Holy Ghost, Holy Ghost, take over. Give me a new heart and make over. Yeah. What it profit a man fi gain the world and lose him soul? No repentance in the grave, a just run through your bone. Mi a praise my Lord and I use my tone. Oh Lord, you are worthy to be praised. Mi nah give up, 'cause mi know the journey soon over. Mi stand firm fi mi Lord like any soldier. Michael and Gabriel take charge right now. Clear the path and the way fi mi Lord right now.